歌わせていただいてよろしいでしょうか。Namam Vishwaram Satchidanandalupam Vasakrindavam Gokure Vachamanam Yasodamiyorukananavamana Param Mushtamatyatattu Dupyagopya Vedantamurnetrayugmam Vrijantam Kanam Bhojayugmena Santakanetram Rajam Sakam Patirekam Kakantam Pitaigraiva Damodaram Bhaktivedam Iti Driswarirame Anandakunde Swagoshani Majantam Makyaprayantam Tadiyeshitageshu Matajitatam Puna Prematastan Shatagritivande Balam Deva Mokshanam Moksham Vadimba Nachanya Vrineham Vadeshadaviha Tinam Deva Punata Gopalagavam Sadam Mema Shabira Sakimane Idam te mukam mojam madhyam tanirai Mukam kundarai snikadaks tascha gopya Mujam bintam bimbalakadaram me Manashavirastam malam lakshanadai Namo Deva Damodaram Ananta Vishnu Rashida Prabodhika Chanaknimadam Vipadishti Dishyati Dinam Nadanu Vihang Sharma Bhagyame Dakshidisha Kuveya Majo Bhattam Jayvayapa Tvaya Mochito Bhakti Vajakrito Cha Tata Prema Bhakti Swakame Prayacha Namo Kshigraho Mesti Damodareha Namaste Stulamneri Madiptidamne Tvariyodavayata Vishvashadamne Namonanikayai Tvariyaprayayai Namo Nantaviraya Devayatubhyam Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Rama Rama
Shri Radhe. Namaste Ki Jai. Subarashi desu. ハレクリシナ、ありがとうございます。久しぶり。あなたの声が聞きます。ありがとうございます。Okay. 久しぶりです。Okay, so look, they have it. They have it up here, so people can read as well. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Pranamed. Pranamed. Dandavad. Dandavad. Bhumau. Bhumau. Pranamed Dandavad Bhumau. Pranamed. Bhakti. Bhakti. Pravena. Pravena. You have to give time for them. Chetasa. Bhakti Pravena Chetasa. Bhakti Pravena. Pravena Chetasa. Dasha. Dasha. Varam. Varam. Japin. Japan. Sounds like Japan. Mantram. Mantram. Dashavaram Japin Mantram. Dasavaram Japin Mantram. Tata. Tata. Stotram. Stotram. Udirachet. Udrayat. Tata Stotram Udirayet. Tata Stotram Udirayet. Praname Dandavad Bhumau. Praname Dandavad Bhumau. Bhakti Pravena Chetasa. Bhakti Pravena Chetasa. Dashavarnam Japin Matram. Dasavaram Japin Mantram. Tata Stotram Udirayet. Tata Stotram Udirayet. Hi, Dozo. どうぞ。 Praname Dandavad Bhumau. Praname Dandavad Bhumau. Bhakti Pravena Chetasa. Bhakti Pravena Chetasa. Dasavaram Japin Mantram. Dashavarnam Japin Matram. Tata Stotram Udirayet. Stotram Udirayet. Anyone else? Matsumura-san? Yes. Pranamed Dandavat Bhumau. Praname Dandavat Bhumau. Bhakti Pravena Chetasa. Bhakti Pravena Chetasa. Dashavaram Japen Mantram. Dashavarnam Japin Matram. Tataha Stotram Udirayet. Tata Stotram Udirayet. Word for word. Pranamet. Pranamed Should offer obeisances. should offer obeisance. 尊敬を払うべき。Dandavat. Dandavat Like a stick. like a stick. 棒のように。Bhumau. Bhumau On the ground. on the ground. 地面に。Bhakti. Bhakti Through devotion. through devotion. 献身を通して。Pravena. Pravena Humble. humble. 謙虚な。Chetasa. Chetasa With a mind. with a mind.
心で、 Dasavaram. ダシャバーラム 10 times. 10 times 10回 Japate. ジャペート Should utter. シュタート発するべき Matram. マントラム The mantra. マントラマントラ Tata. タタ Then. then それから Stotram. ストートラム Prayer. プレイヤー祈り Udirayate. ウディライエート One should chant. シュチャント唱えるべき So, I forgot to mention today, we have 12, up to verse 12, right? Or 13? 今日は、10節から、So we'll be reading 2 verses and then 13 as a question. そうですから、3節を読んで、解説があります。Translation of verse 10. One should offer obeisances unto the Lord with a mind humbled through devotion. While offering dandavats by falling on the ground like a rod, one should chant the above mantra 10 times. Then one should chant the following prayer. 献身を通して謙虚な心で主に礼を捧げなければなりません。竿のように床にひれ伏してダンダバットを捧げている間、上記のマントラを10回唱えなければなりません。それから以下のマントラを唱えなければなりません。Text 11. My Lord Vishnu and Mother Lakshmi, Goddess of Fortune, you are the proprietors of the entire creation. Indeed, you are the cause of the creation. Mother Lakshmi is extremely difficult to understand because she is so powerful that the jurisdiction of her power is difficult to overcome. Mother Lakshmi is represented in the material world as the external energy, but actually, she is always the internal energy of the Lord. 第11節和訳です。我が主ビシュヌと幸運の女神ラクシュミーよ。あなた方は全創造の所有者でいらっしゃいます。本当にあなた方は創造の原因でいらっしゃいます。母、ラクシュミーを悟ることは非常に難しいのです。というのは、ラクシュミーは非常に強力なので、彼女の力の支配権を克服することは難しいのです。母、ラクシュミーはこの物質界で外的エネルギーを代表していますが、実際には彼女は常に主の内的エネルギーなのです。Text 12. My Lord, you are the master of energy, and therefore you are the supreme person. You are sacrifice, yajna personified. Lakshmi, the embodiment of spiritual activities, is the original form of worship offered to you, unto you, whereas you are the enjoyer of all sacrifices. 第12節我が主よ、あなたはエネルギーの主でいらっしゃいます。ですから、最高の人でいらっしゃいます。あなたは、クギ、ヤギャの化身でいらっしゃいます。精神的活動の化身ラクシュミーは、あなたに捧げられる礼拝の本来の姿です。一方、あなたはすべてのクギの協力者でいらっしゃいます。Text 13 with a purport. Mother Lakshmi, who is here, is the reservoir of all spiritual qualities, whereas you manifest and enjoy all these qualities. Indeed, you are actually the enjoyer of everything.
You live as the supersoul of all living entities. A, the goddess of fortune, is the form of their bodies, senses, and mind. She also has a holy name and form, whereas you are the support of all such names and forms and the cause for their manifestation. 第13節です。母ラクシュミーはここにいらっしゃいますが、すべての精神的質の貯水池です。一方、あなたはこれらすべての質の権限であり、享楽者でいらっしゃいます。本当にあなたはすべての享楽者でいらっしゃいます。あなたはすべての生命体のスーパーソウルとして住んでいらっしゃいます。そして幸運の女神は生命体の肉体、感覚、そして、心、マインドの形なのです。幸運の女神も聖なる皆と形を持っていますが、あなたはそのようなすべての名前と形とそれらの権限の原因の維持者でいらっしゃいます。Purport. Madhvacharya, the Acharya of the Tattvavadis, has described this verse in the following way. Can you go turn it off? Thanks. タットババーディタットババーディのアーチャーリアであるマドバーアーチャーリアはこの説を次のように描写している。Vishnu is described as Yajna personified, and Mother Lakshmi is described as spiritual activities in the original form of worship. ビシュヌはヤギャの化身で、母ラクシュミーは精神的活動と礼拝の本来の姿であると描写されている。In fact, they represent spiritual activity and the supersoul of all yajna. 事実、お二人は精神的活動の中にも、すべてのヤギャのスーパーソウルの中にも存在していらっしゃる。Lord Vishnu is a supersoul, even of Lakshmi Devi. But no one can be the supersoul of Lord Vishnu. For Lord Vishnu himself is the spiritual supersoul of everyone. シュ・ビシュヌはラクシュミーデービーのスーパーソウルでもいらっしゃるが、誰もシュ・ビシュヌのスーパーソウルになれない。というのは、シュ・ビシュヌご自身がすべての人の精神的スーパーソウルでいらっしゃるからである。According to Madhvacharya, there are two tattvas or factors. マドバーチャーリアによると、2種類のタットバ、あるいは要素がある。One is independent and the other is dependent. 一つは独立していて、もう一つは依存している。The first tattva is the Supreme Lord Vishnu, and the second is the Jiva tattva. 最初のタットバは至上主ビシュヌであり、2番目のタットバはジーバタットバである。Lakshmi Devi, being dependent on Lord Vishnu, is sometimes counted amongst the Jiva. 主ビシュヌに依存しているラクシュミーデービーはジーバとみなされる時がある。The Gaudiya Vaishnavas, however, describe Lakshmi Devi in accordance with the following verses from the Premeya Ratnavali of Baladev Vidyabhushan. しかしながら、ガウディやバイシュナバたちはラクシュミーデービーをバラデーバ・ビッティア・ブーシャナのプラメイヤ・ラトナーバリーから次の2つの説に従って描写している。The first verse is a quotation from the Vishnu Purana. 最初の説はビシュヌプラーナからの引用である。Nityaiva sa jagan mata Vishnu Shri Nanapayani Vata sarva Vato Vishnu
Kataivenyam Vijokama Vishnu Shu Yas Rash Ya Vikatara Daiva Shri Abhinesi Raha Shishman Prabhu Mahan. O best of the Brahmanas, Lakshmi Ji is the constant companion of the Supreme Personality of Godhead, Vishnu, and therefore she is called Anapayini. She is the mother of all creation. As Lord Vishnu is all-pervading, his spiritual potency, Mother Lakshmi, is also all-pervading. お願いします。そこまでお願いします。大丈夫？もうなくなった。います。おブラフマナの最高者よ。ラクシュミージーは至上人格主神ビシュヌの永遠の伴侶です。ですからアナーパーイニーと呼ばれます。彼女はすべての創造の母です。主ビシュヌが完全に偏在していらっしゃるように、主の精神的努力、母ラクシュミーも完全に偏在しています。主ビシュヌは3種類の主な勢力。内的。ちょっと待ってください。So that was the verse. そこまでがその今の。Lord Vishnu has three principal potencies: internal, external, and marginal. はい。主ビシュヌは3種類の主な勢力、内的勢力、外的勢力、境界的勢力を持っていらっしゃいます。Sri Chaitanya Mahaprabhu has accepted Parashakti, the spiritual energy of the Lord, as being identical with the Lord. シュリー・チャイタニヤ・マハープラブはパラーシャクティ、つまり主と同じである主の精神的エネルギーを受けられました。Thus, she is also included in the independent Vishnu Tattva. このようにラクシュミーも独立したビシュヌタットバに含まれます。In the Kanti Mala commentary on the Meya Ratnavali, there is this statement: Nanu Prachit Nitya Mukta Jivatvam Lakshmya Kirtam Tatraha Ahiti Nittai Vesi Adye Sada Nestiti Katanena Kalakaste Yari Padya Dvaye Sudo Yukta Cha Maha Prabhuna Swasishyan Prati Lakshma Bhagavad Advaitam Upadishtam Kvachid Yat Tashyatu Daivatam Uktam Tatu Tad Avishishya Nitya Mukta Jivan Adaya Sangatamastu. Although some authoritative Vaishnava disciplic successions count the goddess of fortune among the ever liberated living entities, jivas, in Vaikuntha, Sri Chaitanya Mahaprabhu, in accordance with the statement in the Vishnu Purana, has described Lakshmi as being identical with the Vishnu Tattva. プラメーやラトナーバリーに対するカーンティマーラーという注釈に記述がある。権威あるバイシュナバの指定継承上にあるグルは、幸運の女神をバイクンタで永遠に下脱している生命体、ジーバに含まれるとするが、ビシュヌプラーナの記述に従って、シュリー・チャイタニヤ・マハープラブは、ラクシュミーをビシュヌタットバと同じであると述べていらっしゃいます。The correct conclusion is that the descriptions of Lakshmi as being different from Vishnu are stated when an eternally liberated living entity is imbued with the quality of Lakshmi. They do not pertain to Mother Lakshmi,
the eternal consort of Lord Vishnu. 永遠に下脱した生命体にラクシュミーの質が十分に浸透したとき、ビシュヌとは異なる存在としてラクシュミーを描写しているというのが正しい結論である。そのラクシュミーは母ラクシュミー、つまり主ビシュヌの永遠の伴侶には適合しない。End of the purport, right? Okay. Om Agyanatamirandasya Gananjana Salakaya Chaksurunmilitam Yena Tasmain Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakte Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhaktivinoda Jai Rup Shri Sanatan Bhakta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubheva Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Sri Nishringa Jai Nishringa Jai Jai Nishringa Praladesha Jaya Padma Mukha Padma Bringam Om Shri Lakshmi Narashrinaya Namaha. So very interesting conversation going on here. ここで行われているのは非常に興味深い会話です。So this story begins because at the end of the last chapter, it concluded with Diti performing this Vaishnava Yagya. で、この前の章の最後のところで、ディティがバイシナバのヤギャを行っているというところでお話が終わりましたね。One second. Okay. And so that's technically called, what happened here? It's called the Pumsavana. それはプンサバナと呼ばれるものです。And then Sukadeva Goswami, he encouraged Parikshit Maharaj. He said, if you want to know anything more about this special Vaishnava sacrifice, go ahead and ask me. で、スカデブ・ゴスワミは、スカデブ・ゴスワミはパリクシット・マハラジにもっとこのことをね、深く知りたいんだったら、もっと私に聞いてくださいっていうふうに言ったんですね。And so Parikshit Maharaj says, yeah, tell me all the details. パリクシット・マハラジが、じゃあその詳細をね、私に教えてくださいと言いました。So now Sukadeva Goswami is explaining exactly the details on how to perform this yagya to please Lord Vishnu. で、ここでスカデブ・ゴスワミはパリクシット・マハラジにこの最高賞を喜ばせるために行う区議について詳しく話をし始めたところですね。So he said, you know, after you clean yourself and you wake up early, まず朝早く起きて自分を沐浴して身を清める。その後に you have to chant this Vishnu mantra that glorifies Lord Vishnu and Lakshmi. でこのビシュニュマントラ、それはビシュニュとラクシミを称えるそのマントラを唱えなければいけない。He said, however, before you chant this mantra, しかしそのマントラを唱える前に、you have to mentally prepare yourself. で精神的にね、心の準備をしなきゃいけない。Of course, in our practice, we call this a sankalpa. でそれは私たちの修行においてはサンカルパと呼ばれるものです。Before we, even before we read Srimad Bhagavatam, 例えばね、シュリマード・バガヴァタムを読む前もそうですね。we prepare ourselves mentally, we focus our attention on Lord Vishnu. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 精神的に心の準備をして、
そのビシュニューに心を向ける。オンナモバガバテバースデバに心を向けるわけですね。Before we chant our japa, で、私たちのジャパを唱える前にもそうですね。we talk to our mind で自分のマインドに話しかけるわけです。and we say, Mind, while you're chanting japa, forget about the past, forget about the future, and be present for Krishna. で、マインドよ。私がこうやってジャパを唱えるときにはね、過去も未来も忘れて、クリシュナのことだけ思い出して唱えるようにさせてくださいと。In the science of deity worship, there's also what's a practice that pujaris can do, what's called the Bhuta Shuddhi. で、ご神像の崇拝のための科学においても、プジャーリーがやるそのブータスリということがあります。We can do this before we chant our japa or before we chant our Gayatri mantra. それはジャパをする前にもできますし、ガヤトリマントラを唱える前にもできます。So we separate ourselves from our physical and subtle bodies. で、そうやって自分をこの目に見えない体とこの肉体から離すわけですね、一旦。And we assume our identity as the eternal servant of Krishna. そして、そのクリシュナの永遠な召使いというね、その姿に戻るわけです。Then we do our devotional practice. その状態でもって、その敬愛星の活動をしていかなきゃいけないんですね。So he says, before you chant this mantra, become very humble. このマントラを唱える前にはね、その謙虚にならなきゃいけない。And then you can express this humility with your body. そして自分の体を使って、その謙虚さをね、表していかなきゃいけない。And this is called a dandavat. それがダンダバッタと呼ばれるものです。You fall like a rod before the Lord. 主の前にね、あたかもこの棒がこうバタッと倒れるようにね、こうお辞儀をするわけです。And then you should chant this mantra 10 times. そしてこのマントラを10回唱えなさい。And so we see it's very similar to our practice of japa. ですからこれは私たちがジャパを唱えるときと非常に似ています。We have to prepare ourselves, 自分もその準備をしなきゃいけない。 we pay our obeisances, そして尊敬の礼を捧げます。we pray to be empowered to chant. そしてチャンティングのために力を与えてくれるように祈ります。And then we've been given a prescription of chanting so many times. そしてそのチャンティングをね、何回しなきゃいけないかというようなことをちゃんとグルから言われてますよね。処方されてますね。And those who are in the line of Srila Prabhupada, they chant 16 rounds a day. で、プラブパーダの継承上にある人っていうのは、16週唱えることになっています。And that's our main service to our spiritual master. それが私たちのスピリチュアルマスターに対する主な奉仕です。Then text 11 and 12 and 13 are the mantra. で11節、12節、13節はそのマントラについて書かれています。And these mantras are actually describing the position of Lakshmi and the spiritual position of Lakshmi and the spiritual position of Lord Vishnu and their differences. で、このマントラはそのラクシミとビシュニュの精神的な立場、地位というものについて書かれていますね。その違いも同時に書かれています。And text 11 describes Lakshmi. で、11節ではラクシミの立場について、地位について書かれています。That she's the goddess of fortune. 彼は幸運の女神である。And she's 彼女をね。she's described as the personification of devotion to Lord Vishnu. そしてまた、主ビシュニュへの献身の権下でもあると。Yeah, so she's Bhakti Devi. だから彼女はバクティデービーなんですね。In other words, whatever bhakti we have for the Lord で、私たちが expands through her. 主に対して持っているそのバクティというのは彼女を通してもっと大きくなっていくんですね。So it's significant that
we're not approaching Vishnu directly, we're approaching Vishnu through Lakshmi. だから私たちがそのビシュニューに直接アプローチしてるんではなくて、ラクシミを通してビシュニューにアプローチしてるということになります。Of course, the Hare Krishna mantra is also a personification of this concept. で、ハレクリシュナマンタラもまたこの概念に適合するものですね。Right? Hare is an address to Sri Radha. ハレっていうのはラダラニのことを言います。Then we say Krishna. それからクリシュナですよね。And so the prayer means, oh Lord, please engage me in your service. Or Radharani, please engage me in the service of Krishna. で、そのだからマントラのその意味というのはラダラニを私をクリシュナへの奉仕に従事させてくださいというのがその意味ですね。And then text 12 and 13 begin to make a distinction between Lord Vishnu and Lakshmi. で、12節、13節では、シュビシュニューとラクシミとの違いについて書かれています。And then the purport is a detailed philosophical discussion. で、その解説の中には非常に詳細な哲学的な論議がされています。And so in the verses it appears there are there's the internal energy of the Lord. この説の中で言われているんですけれども、その主のその内的なエネルギー、内的な勢力がありますね。And then there's the external そし energy. て of 外 the 的 Lord. なエネルギーもあります。But within the internal energy, there's some distinctions. その内的なエネルギーの中にまたその違ったものがあるわけですね。And you know, there's 4 Vaishnava Sampradayas. で、バイシナブサンプラダイには4つあります。And they all have slightly different explanations of the differences within the internal energy. で、その4つのサンプラダイの中では、その内的エネルギーについて、ほんのわずかね、その違った説明の仕方をしています。それぞれのサンプラダイで。So everyone accepts that there's only one spiritual energy. で、その中で全ては、全てのサンプラダイは、精神的なエネルギーというのは一つしかないということ、それには同意しているんですね。Vadanti tat tat vaviras tatvam yajganam vabhayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti sabjate. This is the second chapter of Canto 1 of Bhagavatam says that the spiritual energy is one. で、そのバグタムの第1関東の第2章 Yeah, it's not, yes. のところに、What is it? Spiritual energy is one. 精神的なエネルギーというのは一つしかないと言っているんです。Seers of the truth, they can see there's one energy. で、本当に真実を知る人っていうのはそのエネルギーは一つしかないということがわかるんですね。Brahman energy. それはブラマンエネルギ But within that Brahman energy, ー。そのブ there ラ are マンエネルギ distinctions. ーの中にその区別がある。There's the Paramatma, パラマタマがあり、 and then there's Bhagavan. バガバンがある。So all the 4 Vaishnava Sampradayas, they all accept that Bhagavan or Lord Vishnu is the source of everything. で、その4つのサンプロダヤはみんなそのバガバン、その精神的エネルギーというのは一つであるということに同意しています。And that, so everything is simultaneously one and different than Bhagavan. で、バガバンの中ではすべてのものが同時に一つであり、そして違うものである So in one sense, everything is one. と。だから、ある意味では、そのすべてのものは一つということです。すべては一つということですよね。 Because there's nothing that doesn't come from the source, God. というのは、その神、その本当の源から来なくて存在してないものはないということですからね。And so this was Lord Chaitanya's teaching also, これはチェイタニア神の教えと同じです。which is called Achinta Abheda Bheda Tattva, which means simultaneous oneness and difference. 同時に一つであり、違うものであるという、そういう教えですね。However, the 4 Vaishnava teachers different slightly on how they describe
this simultaneous oneness and difference. で、その4つのサンプラダヤのその師匠たちは、その同時に一つでありまた違うということをね、少し違った見解で説明してるんですね。And this has come up in the purport because some say で、このことはその解説の中でも言われていますけれども、that Vishnu is the only independent source. で、ビシュニューだけがその独立した源であるという人もいます。So only he is supreme. だからビシュニューだけが最高者であると。And therefore, Lakshmi is not supreme だからラクシミは最高者ではない。because only Krishna is independent, Swatantra. で、クリシュナはスバタントラといって本当に彼だけが独立したものである。And that means everyone else is dependent. というのはクリシュナ以外の人はクリシュナに依存しているということになり So ますね。 sometimes Lakshmi is described as in the same category as the jivas. だからラクシミもジバと同じ種類に属しているというふうに言われることもあります。And so how the jiva and how the other energies of the Lord are simultaneous one and different than the Lord is explained slightly different in the different four sampradayas. で、その4つのサンプラダヤの中においては、そのジバ、そして他のその神のエネルギーですね、精神的なエネルギーというのがどのようにして同時に同じであり違うものであるかということがその少しずつ違って説明されています。So Madhvacharya, because all of them, they all gave their explanation in order to defeat Shankaracharya's teaching. で、その4つのサンプラダヤはその論議をしたんですけれども、それは非人格者であるシャンカラチャリアの論議を打ち負かすためにこのいろんな意見を言ってるわけですね。So Shankara's teaching is called Advaita Vad. シャンカラの教えというのはアドエタバーと言います。Vad means like an explanation. バードというのは説明という意味ですね。So Advaita means oneness. アドエタというのは一つ、一体ということです。Yeah. So they say even the material world's an illusion. It doesn't exist. There's just one Brahman energy. で、彼らが言うのは、この物質世界でさえも、それは幻想であるから存在しないのと同じことだと。ただ、ブラマンのエネルギーだけがあるんだというふうに言っています。So Madhvacharya's philosophy で、マダバチャリアの哲学というのは、is called Vasishta Dvaita, バシシタドエタと言います。which means there is simultaneous oneness and difference with varieties. その同時に一つであり違うものであるということは存在するんだけれども、その多種多様に存在する。Now, Lord Chaitanya and the Vaishnavas in his line, they're saying that actually there is simultaneous oneness and difference, but those that are in the category of the internal energy, they are also supreme. 内的エネルギーの中にいるものも最高であるというふうに、シューチェタンニャとチェタンニャ神の継承上にある人たちは言います。So they're saying that all Vishnu Tattva is equally supreme. すべてのビシュニタトバというのは同等に最高であるというふうに言ってるわけですね。And so is his internal energy, which is represented by Radharani or Lakshmi. で、内的エネルギーもまたラダラニやラクシミによってその代表されるようなその内的エネルギーですね。それもまた同じことである。And they say there's a variety in this internal energy. There's 3 varieties. で、その内的エネルギーには3つのその種類があると。Chit, Samvit, and Ladini. という3つですね。Ladini is the pleasure potency or the bhakti, the love potency. ラディニというのはその喜びの力、その愛の力ですね。And so that's not considered, dependent energy. It's considered part of the supreme independence. それは、独立したエネルギー、力ではなくて、considered to be what? Part of the independent energy of the Lord.
主の依存したエネルギーの一部であるというふうに考えられています。And so in the purport, there's these quotations from the Vishnu Purana and other places to support that で fact. そのことはその解説の中でね、ビシュニプラナの本などからの引用でもってそれがサポートされています。So Ramanujacharya, he's also another Vaishnava Sampradaya. でラーマヌジャチャリアもまたその一つのサンプラダヤを持っていましたね。And he's actually in the line of Lakshmi. で、彼はラクシミの指定継承上にいるんですね。They're called the Sri Sampradaya. シリーサンプラダヤと言います。His teaching is also slightly different. で彼の教えも少し違ってるんですね。His is called Vishishta Advaita, シシチャアドエタと言います。 which means there's only oneness, but within the oneness is varieties. その一つしかないんだけれども、その一体の中に多様性があると。 And so that's leaning a little bit more towards oneness. でそれはどちらかというと、その一体化、一つのものという見解に近い方ですね。 Whereas Madhvacharya, which is the Brahma Sampradaya, is leaning a little bit more towards dualness or two-ness. で、マードバチャーリアの方はどっちかというと、その二元性、その依存しない、独立しているものと依存しているものとがあるって、どっちかというとそっちに近い、そういう見解を持っています。 And then you have Vishnu Swami. そしてビシュニュスワミのサンプラダヤがあります。 He's from the Shiva Sampradaya. シーバサンプラダヤからですね。 His doctrine is called Suddha Advaita. で彼の教えはスダアドエタと言います。 So Suddha means pure, スダというのは純粋という意味です。 and Dvaita means two-ness. で、ドエタというのは二元性、二つあるということですね。 So he's saying that everything is one pure energy, but within that there's dualities. だからすべてはその純粋なエネルギーなんだけれども、その中に二元性があるというふう And then the fourth Sampradaya に。4番目のサンプラダヤは、 is called, comes from the four Kumaras. 4人のクマラから来ています。 And the Acharya for that Sampradaya is Nimbarka. で、ニンバルカという人がそのサンプラダヤのアチャリアですね。 And his teaching is very similar to Lord Chaitanya's. It's Advaita, it's Dvaita Advaita. で彼の教えはチェイタニャシの教えに非常によく似ていて、なんだっけ、ドエタ、Dvaita Advaita. ドエタと言います。 Which basically means simultaneous oneness and difference. それは基本的には同時に一つのものであり、また違うものであるということなんですけれども。 But only Lord Chaitanya has, and his Sampradaya has brought out a more refined teaching of simultaneous oneness and difference. しかし、そのシュチェイタニア神の継承のサンプラダヤにあるものだけが、その同時に一つであり違うという、そのもっとそれを詳しく精密にね、こうもっと詳しく説明してるんですね。 So basically, there's Lord Chaitanya is teaching, and according to the Vedas as well, that not only is Vishnu independent, で、そのチェイタニア神の教えによる、チェイタニア神の教えによると、もちろんベーダでもそう言ってますけれども、not only is Vishnu independent, で、ビシュニュはその独立している but his, ばかりでなくて、 but his independent energy, I mean his internal energy, 彼の内的エネルギーも represented by Radharani or Lakshmiji, それはラダラニやラクシミジに代表されるエネルギーですが、 is also considered independent. その内的エネルギーもまた独立しているというふうに考えられています。 And we see that in the relationship between Vishnu and Lakshmi and in the relationship between Radha and Krishna. で、そのことはラダ・クリシュナとの関係、あるいはビシュニュとラクシミとの関係の中でも見ることができるはず。 And in fact, in the pastimes of Lord Chaitanya,
What was that? in the pastimes of Lord Chaitanya, チェイタニャ神のその活動の中でも、喜びの活動の中でも、Radharani actually takes a superior position. ラダラニの方がより高い地位になってますね。So much so that Krishna is bewildered by the love that Radha has for him. で、クリシュナはそのラダラニの持つ彼への愛情でもって、その頭がね、そう困惑してしまうような状態ぐらいに高い愛を持っています。And in an attempt to understand that, he takes on the form of Lord そし Chaitanya. てその愛を理解するために、チェイタニャ神としての姿をして降誕されるわけですね。So in the other sampradayas, really the worship of the Lord is in the mood of awe and reverence. ですから他のサンプラダヤでは、その主を礼拝するときに、崇拝するときに、そのこう恐れ多くこう礼拝するわけですね。But everyone sees Lakshmi as the energy of bhakti. しかし全員のそのサンプラダヤは、ラクシミをバクティのエネルギーとして受け入れています。And that one cannot approach Vishnu independent of Lakshmi. We have to approach Vishnu, we have to approach Krishna. でラクシミなしではそのビシュに近づくことができないと。で、クリシュナのもとに行くときにラダラニを通していくように、ビシュに近づくにはラクシミを通していかなければいけないということ、そういうことには同意しています。And so we see the devotional service ですから、敬愛奉仕というのは、is the internal energy of the Lord 主の内的エネルギー。 and personified by Lakshmi or Radharani. そしてそれがラクシミと、ラダラニによってこの具象化された、人間化されたね、そういうエネルギーですね。人間化じゃない、ゴンゲだけど。And therefore, bhakti is transcendental to the material world. だからこそバクティというのはその物質世界を超えた、超越したものなんですね。So our activities of bhakti in this world, この世における私たちのバクティの活動も they may appear material. 物質的に見えるかもしれないけれども、 We're using our body falling as a rod, like a dandavat. そのダンダバットをする際にね、棒のように倒れて礼をしたりしてるかもしれない。We're singing the names of God. あるいは神の名前をね、歌ってるかもしれない。 Sounds like any kind of regular それは sound. 普通のね、歌のように聞こえるかもしれない。 We're offering physical flowers あるいはその花を捧げたりね、 to the statue of the Lord. で主の姿もね、その銅像のように、像のように見えるかもしれない。 But this is all, with the heart of bhakti. でもそれをすべてそのバクティという心があってこそ初めてやってることなんですね。In the consciousness of that I'm surrendered to the Lord. そして私は主に身を委ねているというそういう意識を持ってやってることです。That consciousness of bhakti is that I have no independence. でそのバクティの意識は何かというと、私は独立していないと。私は離れていないという、そういう意識です。Material consciousness is we're imagining that we are independent of the Lord. で物質的なその意識というのは、私たちは主から離れているというふうに考えているんですね。さっきの間違えた、主に依存しているというそういう意識でもって、それがバクティの意識です。So the opposite of that is to imagine that I exist independent of the Lord. その反対は、その主にね、依存しないで私を生存しているというふうに考えることですよね。Everything is mine. すべてのものは私のものだ。And whatever I do, I'm the cause of the で result. 私がやったことは私から起きているというふうに考えてしまうんですね。That's not bhakti, that's material でそれ consciousness. はバクティではない。それは物質的な考え方です。But when we actually serve the Lord, でも、本当に主に使えるならば、 in the consciousness that I belong to you, Lord, で私はあなたに属していますという、そういう、ね、気持ちでもって、 not only is everything
here are yours, but I'm also yours. で、ここにあるものすべてがね、あなたのものというばかりではなくて、私自身もあなたのものです。I only exist because of you. で、あなたがいるからこそ私は存在しているんだ。Then that consciousness is also part of the internal energy of the で、 Lord. その意識もまた神の内的エネルギーなんですね。Right? So we're like the hibana, で、私たちは火花のようなもの。 right? When the spark leaves the fire で、火からその火花が出ると、 and it's on the ground somewhere, そして地面に落ちると、 it's still hot. まだそれは熱いかもしれない。 If you step on it, it will burn your foot. もちろんそれを踏みつけるとね、足がやけどするかもしれない。 But you can't see it on the ground. It's lost its light. でも、その地面に落ちた火花は、その火の力があっても見ることができない。その地面と一緒になってしまってる。 Right? The external area of the spark is covered over. You can't see the heat that's そ there. の火花のその外側のところがね、もうもう赤くはなくなってるんですね。で、その中の熱さっていうのは見えなくなってる。 That's our position. それが私たちがいるその立場なんですね。 But when we receive knowledge of the Lord でも、その主の知識を受け取ると、 and the process of connecting to Him by performing acts of love, そしてその愛の活動をして神とのつながりをつけると、 according to the authorities, 権威ある人たちによると、 that knowledge, その知識というのは、 that process, その過程というのは、 that's not part of the material world. 物質的なものではない。物質的な世界の一部ではない。 It doesn't have a material cause. で、物質的なその原因もない。 Yeah, the cause of bhakti is bhakti herself. で、バクティのその原因というのは、バクティ自身なんですね。 Right? So when we engage in chanting the Lord's names 主の名前を唱えたり、 in a regulated way その規則的に and worshiping the deity ご神像を礼拝したり、崇 and 拝したり、 making offerings of devotion to the Lord, で主にその敬愛の心でもってさまざまな捧げ物をしたり、 offering a flower, a 花 fruit, や or フ water. ルーツを水を捧げたり、 That action is not material. そういう活動というのは物質的なものではありません。 And so then the jiva tattva でジーバタタバは that's been captured by the external energy, the maya tattva, マヤタタバ、その外的なエネルギーによって囚われています。 reconnects そ with の the internal energy, そのジーバがその内的なエネルギーとまたつながるんですね。 just like if you put the spark back into the fire, it reignites and has とい its うのはそこ full にその地 energy. 面に落ちた火花をね、また火の中に戻すと、また火と同じようにこう燃え上がりますよね。 So bhakti has no cause, でバクティには原因はありません。 and it's personified by Radharani. それはラダラニがその権限として現れています。 So our energy to love the Lord is coming through her. だから神を愛するというそういう気持ち、そのエネルギーっていうのはラダラニから来てるんですね。 And so really there's the Lord, 主がいて、 and then there's the energy that loves the Lord. そして主を愛するエネルギーがあるわけで And す。 there's nothing else. で他には何もない。 And Radharani is the personification of that. でラダラニがその主を愛するエネルギーの根源なんですね。 And most of the jiva souls, they're a part of that. でほとんどのジバソウルもその一部です。 Krishna says that there's two types of jivas. で、クリシュナはそのジバには2種類あると言っています。 There's the fallible 欠陥のある人、 and the infallible. 欠陥のない人。 So the jivas that are in 忘 this, れる忘れた and the jivas that are in the spiritual world, で、その精神界にいるジバというのは、 when they've never forgotten their dependence upon the Lord, で神のことを決して忘れなかった人ですね。 and they're part of the internal energy. でそして彼らはその内的エネルギーの一部分です。
す。 And the supreme personification of that is Radharani. でそれの最高の権名はラダラニです。 And then there's the fallible. でファラブルというのは結果のある人。 Those jivas that have forgotten their dependence upon the そのジ Lord. バたちはその、主に依存して生きているということを忘れてしまった人。 And then they're under the influence of the Maya で energy. マヤの影響下で生きている人たち。 But when they contact the internal energy of the Lord through the devotees, でもそういう人たちがディボーティーの主の内的なエネルギーとのコンタクトを持つと、 they can regain their brilliance で自分で持っているその輝きというものをね、取り戻すことができるわけです。 and reawaken their relationship with the Lord. そして主との関係をまたつなげることができるんですね。 So there are, all the Vaishnava philosophies, they have this understanding of the Lord is supremely independent. で、だからバイシュナバの哲学というのはすべて主というのはもう最高に独立しているというそういう見解を持っています。 And he expands himself to enjoy. そして自分を分散して拡張体として分散して楽しむ。 And that energy is simultaneously one and different than the で Lord. そのエネルギーというのは主と同時に一つであり、そしてまた別のものである。 They're not different because everything comes from the Lord. で、すべてのものは神から発祥しているので、神と何の違いもないのだけれども、 But they depend on the Lord for their existence, so they're not でも彼らが independent. 生存しているのは、その神がいるから存在しているわけですね。そういう意味では神に依存して存在しているわけ In that sense, separate. です。そういう意味では神と離れている。 But there really is no separation. でも本当は離れるっていうことはないんですね。 Like the sun and the sun ray. 太陽と太陽光線と同じようなものです。 The sun and the sun ray have the same quality, heat and light. で太陽も太陽光線もね、同じその質を持っています。光とそれから熱ですね。 But the sun ray is dependent. It で can't も太陽 exist 光線っ without てい the うのは sun. 太陽がなければ存在することはできません。 And it's also never separate. しかし同時にそれを絶対離れてもいない。 Otherwise, it would not exist. でそうでなければ生存することもできない。 So one and different. だから同時に一つであり違うものであるということなんですね。以上。Sorry, I went over time. 今日は難しいところでしたね。So thank you all. This was the the international Bhagavatam facilitating group. 今日は国際バガバタン、主催なんて言いましょう。 Thank you all, and we'll talk to you next week. また来週皆さんとお話ししましょう。 All glories to Prabhupada and all glories to Srimad Bhagavatam. ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。Hare Krishna.